Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi htaꞈ tanˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai henˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, shuˉ, fiˍ, tzuhˬ, ka chaˇ, yaˇ maˆ, yaˇ fiˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ponˬ gaˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a leh nyiˉ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 19 awˬ leh meuˇ 1 taw awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ lehˬ oˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceˬ te chehˇ le? Nawˬ maˇ caˇ maˇ hpehꞈ, maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ oˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ponˬ g'a ve awˬ lawn, hk'aˬ hk'e te leh hpehˇ laˇ g'a ve awˬ lawn, a shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ lawn, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ, yawˇ htawˇ kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, fiˍ dawˬ, tzuhˬ dawˬ, shuˉ dawˬ, yaˇ maˆ dawˬ ve awˬ yeꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha peˍ pa piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi yawˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ caˇ maˇ k'awꞈ te-oˬ. Awˬ ceˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ te-oˬ. Yawˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ponˬ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui kaꞈ awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ leh, awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve fiˍ, tzuhˬ, yaˇ maˆ leh ka chaˇ laiˉ ceuˬ ve awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui ponˬ gaˇ law k'o, awˬ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve chi htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ na k'ai sheˍ mehˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ hto piˇ hk'aˇ sheˍ. Ngaˬ naˆ ngaˬ ve yehˬ k'a kaꞈ cawˬ yoˬ ngaˬ. Hk'e te leh, awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve kaꞈ 30 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ yaˇ miˇ. Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ oˇ ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ htaˇ naˆ, yaꞈ yehˇ dawˬ, laiˉ ceuˬ ve yaˇ maˇ dawˬ, hk'awˇ dawˬ, shuˆ dawˬ, tzuhˬ cuˇ dawˬ maˇ oˇ, chi hk'a ve chaw yoˬ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ fiˍ dawˬ shuˉ dawˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'e awˬ ceˬ te taˉ le? Oˇ, a laˬ 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ yoˬ ngaˬ. Oˇ, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ cuˇ kaꞈ oˇ htaˇ naˆ, ha maˇ laˬ teˇ nyi teˇ nyi le kaꞈ ngaˬ yehˬ k'a chi awˬ hk'aw pa ku tiˉ ca te caˇ tuˬ, yaꞈ yehˇ ve awˬ ceˬ tiˉ te chehˇ yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ. Pa ku tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, shu geh lo g'a ga shaˉ ga caˇ ve htaꞈ k'oˆ ve le. G'a ga shaˉ ga caˇ g'a ve hpu oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ leh, yawˇ yaˇ fiˍ yaˇ maˆ shuˉ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh yawˇ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh, nawˬ to yaˇ fiˍ dawˬ ve, shuˉ dawˬ ve chi htaꞈ ponˬ gaˇ laˇ? Ponˬ gaˇ ve yoˬ. Tawˍ gaˇ le. Tawˍ gaˇ. Hk'e k'o, awˬ miˇ awˬ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ laˇ nawˬ htaꞈ? Maˇ piˇ laˇ teˇ g'aˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ tawˍ gaˇ leh ngaˬ kaꞈ ca tawˍ ve yoˬ. Oˇ, jawˇmawˇ hk'aw kaꞈ teˇ beu ca tawˍ jaw yoˬ. Teˇ naˉ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˍ ve kaꞈ nyiˇ beu shehˆ beu gaˬ yoˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˍ ve. Shehˆ beu kaꞈ kaꞈ tawˍ maˇ g'a laˇ? Tawˍ maˇ g'a. Oˇ, jawˇmawˇ geh htaˇ g'a maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˇ nawˬ tawˍ ve chi hk'aˬ nyiˇ tawˍ g'a le? A laˬ, ngaˬ teˇ pawˆ tawˍ ve kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'a ce k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ ve. Nyiˇ hk'awꞈ hk'e tawˍ g'a ve teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ ve. Te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˍ kaꞈ, ha pa shehˆ maˬ ceh teˇ pawˆ k'awꞈ dawˬ ve. Oˇ htaˇ lehˬ nawˬ Yeˍsuˆ yaˇ maˇ te sheˍ. Yeˍsuˆ yaˇ maˇ te sheˍ oˇ htaˇ naˆ, hk'aˬ hk'e te leh kaꞈ maˇ g'a. Yoˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ maˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hawˉ lo a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ca te ve awˬ hk'aw te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ cuˇ caˇ leh te g'a ve cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw maˇ oˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha peˍ pa piˇ ve maˇ heˆ law k'o, awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo yuˬ baˬ te baˬ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ca te maˇ g'a tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Nawˬ to htaˇ lehˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ cuˇ caˇ leh awˬ yeꞈ caˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo ponˬ g'a tuˬ te maˇ g'a lawˬ tehꞈ nawˬ maˇ dawˇ a laˇ? Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ ve a, ngaˬ tu ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te maˇ g'a tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ htaˇ naˆ, Hk'e k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te leh awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ fiˍ shuˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ te kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ ponˬ g'aˇ ve le? A shu nawˬ htaꞈ ga laˇ ve le? Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ sheˍ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ sheˍ. Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ yaˇ fiˍ chi htaꞈ te g'aˇ hkuˇ maˇ shiˍ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha uˉ ve teˇ ceuˬ liˇ te g'a, yehˬ dawˬ ve maˬ oˇ leh ceuˬ kaꞈ yawˇ te g'a yoˬ. Yawˇ pehˬ pa laˇ g'a yoˬ. Oˇ leh awˬ hkawˇ chi hk'e g'a kaˇ yoˬ. Chi hk'e te g'a kaˇ leh ngaˬ kaꞈ oˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ yaˇ hkanˍ te yoˬ. Yeˍsuˆ yaˇ hkanˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ na yuˬ leh, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ve caˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ hk'aˇ suh ngaˬ kaꞈ yuˬ leh g'aꞈ te yoˬ. G'aꞈ te leh, yaꞈ nyi jeˇ ve kaꞈ jeˇ g'aˇ yoˬ. Maˇ meuꞈ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ngaˬ cuˇ htaꞈ pa laˇ ve chi naˆ, awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ ve hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ cuˇ chaw yaˇ jeˇ ve hk'a maˇ yaꞈ. G'uiˬsha chi yawˇ g'aˇ tcuh laˇ ve chi ve awˬ co awˬ taiˍ g'aˇ ve hpehꞈ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ dawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve awˬ hk'aw nyi htaˇ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ te kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ laˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi, teˇ hkui teˇ yanˇ shu mawˬ kuiˬ ceh maˇ heˆ ceˇ. Awˬ co awˬ taiˍ yawˇ ve nyi ma a shaꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha chi awˬ suhˉ k'awꞈ gu pa laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ pa laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ fiˍ shuˉ teˇ hpaˍ nawˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ laˇ? Maˇ dawˬ ve mehˍ. Shuˆ maˍ oˇ, tzuhˬ maˍ oˇ, yaˇ fiˍ maˍ oˇ, chi ve maˇ dawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e te le oˇ naˆ, oˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ maˍ laˇ ve, ngaˬ cuˇ awˬ hk'aw teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ve te ve maˇ cawˇ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ kaꞈ na g'a leh, chi hk'e te G'uiˬsha yawˇ pehˬ pa laˇ yoˬ. Nawˬ awˬ to cuˇ caˇ leh hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ peˬ pa laˇ ve le. G'uiˬsha peˬ pa laˇ ve mehˍ, ngaˬ to cuˇ caˇ ve maˇ yaꞈ. G'uiˬsha yawˇ ga laˇ ve hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi dawˬ chehˇ ve chaw, laiˉ ceuˬ awˬ yehˬ caˆ ve te chehˇ ve chaw, chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ kaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ yuˬ leh te ve k'o g'aˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ ve teꞈ shuˉ nawˬ cuˇ htaꞈ kaꞈ peˬ pa laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Nawˬ awˬ bon jaˇ hk'e k'o, nawˬ yaˇ fiˍ dawˬ ve, shuˉ dawˬ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, ha lehˬ laˇ maˇ ha lehˬ laˇ? Oˇ, ha lehˬ jaˇ mehˍ. Ngaˬ miˇ cuˇ ngaˬ yaˇ cuˇ kaꞈ, oˇ ngaˬ pa naˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yuˬ hk'a ngaˬ pa naˆ, ngaˬ cuˇ htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ laˇ maˇ shuˆ laˇ. Yawˇ pa ku tiˉ te caˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui leh yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yuˬ leh ngaˬ cuˇ ha lehˬ jaˇ. Teˇ ceuˬ le kaꞈ dawˇ sha oˇ leh yaˇ cuˇ kaꞈ hk'e te k'oˆ laˇ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ nawˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ yaˇ fiˍ leh shuˉ dawˬ ve awˬ hawˉ lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, laiˉ g'aˇ k'o, nawˬ hk'a shuˍ ponˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ yawˇ k'oˆ k'ai hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve le. Chi beuꞈ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, yaˇ fiˍ yaˇ maˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la peuˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo awˬ ceuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ tawˆ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ htaꞈ k'awꞈ te chehˇ le. Chi co ha hpawˇ ve kanˉ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ leh laiˉ ceuˬ ve Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ pa laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha kanˉ taˍ te chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ k'o, nawˬ kaꞈ G'uiˬsha pa laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ taˍ leh, teˇ shiˉ le le, teˇ nyi le le, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ, ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw ngaˬ maˍ piˇ paˍ te chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ shiˍ kaꞈ oˇ ve awˬ ha shawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh, oˇ ve awˬ lawn htaꞈ yuˬ leh maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ maˍ piˇ htaˇ chi awˬ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ le. Liꞈ maˇ shiˍ pa taw, nawˬ hk'aˬ hk'e te hk'ai maˍ k'oˆ maˍ piˇ ve le. Ngaˬ maˍ piˇ ve lehˬ, oˇ ve awˬ ha shawehˇ taˍ ve awˬ hk'aw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ Peˍtruˆ ve awˬ lawn oˇ leh, chi hk'e te maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve chi awˬ Laˇ huˍ a gaˉ k'oˆ ve le, Laˇ huˍ miˬ awˬ chehˇ ve Laˇ huˍ a gaˉ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yawˇ hui awˬ liꞈ maˇ shiˍ le. liꞈ maˇ shiˍ ve htawˇ awˬ ha shawehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi oˇ yeˬ ve awˬ geu aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ ha k'uˉ ngaˬ hui te piˇ a ve le. Hk'e k'o oˇ ve aꞈ teˇ shiˉ ve teˇ law hk'e te leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ law peuˬ teˇ law te leh, yawˇ hui awˬ ha k'uˉ aꞈ ceh nyi leh a poˍ hk'ai ve hk'e te leh, yawˇ hk'aˆ yaˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ taw k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ chi teˇ hpaˍ chi liꞈ teˇ mehˆ g'aꞈ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui awˬ pon k'o liꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui G'uiˬsha kanˉ te g'a-oˬ laˇ? Te g'a-oˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu teˇ law peuˬ teˇ law maˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a poˍ hk'ai ve hk'e te leh teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ na nyi, k'awꞈ g'aꞈ na nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui htaꞈ hk'ai jawˬ tcuh, hk'ai jawˬ leh maˇ g'a law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ piˇ hk'e te leh, teˇ law teˇ law hk'a g'a te tcuh pa taw, yawˇ hui teˇ shiˉ le le sheh k'ai paˍ chi teˇ hpaˍ liꞈ maˇ shiˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai leh, caˍ piˇ taw piˇ sheh k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ law k'o, nawˬ liꞈ maˇ henˇ jaw, liꞈ hpu cawˇ yaꞈ maˇ k'ai jaw, liꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a tehꞈ nawˬ taˇ k'oˆ chehˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw sheˍ, g'aˇ hteꞈ na sheˍ, nawˬ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ hto piˇ sheˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ pawˆ k'o liꞈ ceh te leh ngaˬ hui maˍ piˇ ve te ve aꞈ kehˉ, awˬ lawn teˇ hpaˍ hpaˍ a poˍ hk'ai ve hk'e te leh yawˇ hui htaꞈ hk'ai maˍ piˇ. Hk'ai maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ na nyi, g'aꞈ na nyi leh yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'ai jawˬ tcuh, maˇ g'a law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hk'ai tcuh, g'a htaˇ hk'a gaˬ chi hk'e te jawˬ law k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ miˬ hk'aw chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yeˬ ve awˬ geu k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ lawn te leh mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve te leh Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ htaˇ hk'a gaˬ ve chi awˬ lawn awˬ lawn te maˍ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ hk'ai jawˬ tcuh leh, chi beuꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te jawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ hui kaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai leh, cuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha kanˉ te ve chaw liꞈ shiˍ maˇ shiˍ ve chaw htawˇ kaꞈ te g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw ngaˬ nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ fiˍ shuˉ yaˇ maˉ maˇ k'oˆ leh, tzuhˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ g'a tuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te maˇ g'a tehꞈ, ngaˬ hui awˬ chawˇ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ nyi ma co ha kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu pa laˇ tuˬ te g'a ve kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ leh ga laˇ tuˬ law chehˇ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ law, chaꞈ chiˆ jaˇ law, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ law leuˉ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ law tehꞈ nawˬ chi beuꞈ shiˍ leh pa gaˇ law k'o, G'uiˬsha Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ peˬ pa leh a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ g'a na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Manˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh laiˉ ti laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ gaˇ le. Chi ve awˬ lawn hk'aw ngaˬ cuˇ ca nyi htaˇ, G'uiˬsha teˇ maˬ te laˇ g'a ve mehˬ. Ngaˬ cuˇ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'aˇ gaˇ leh, yaꞈ yehˬ maˇ dawˬ gaˇ, laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ponˬ gaˇ kaꞈ ngaˬ cuˇ hk'aˇ ngaˬ cuˇ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha naˆ awˬ tehˬ tehˬ ga laˇ g'a ve yoˬ mehˬ. Nawˬ cuˇ kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hkanˍ yuˬ leh te ve k'o, g'aˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ naˆ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ daꞈ daꞈ te laˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha teˇ maˬ yoˬ mehˬ. Peˬ pa laˇ g'a ve awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ, ngaˬ cuˇ bon yaˇ te ve maˇ oˇ, maˇ te shiˍ ve maˇ oˇ, awˬ yeꞈ caˆ puiˉ ve teˇ g'uiˬ te chehˇ ve awˬ hk'aw, teˇ hkui ngaˬ bon lawˬ laˇ. Nawˬ cuˇ kaꞈ teˇ geh na nyi taˍ ne. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve A pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ choˬ kaˬ lo awˬ yeꞈ caˆ puiˉ ve maˇ oˇ, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'aˆ le le chehˇ ve, yaˇ maˍ dawˬ ve, tzuhˬ dawˬ leh tcuhˬ shuˆ dawˬ ve, hk'ai peu-eˬ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'aw, hk'ai peu-eˬ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ hk'a piˇ sheˍ. A pa-oˬ, nawˬ g'awˬ yuˬ sheˍ yuˬ leh, nawˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo pehˬ pa g'a ve nyi ma htaꞈ gu laˇ g'a ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ sheˍ yuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ tzuhˬ dawˬ, fiˍ dawˬ, shuˆ dawˬ, awˬ tcuhˍ maˇ daꞈ ve te chehˇ ve hk'ai peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ piˇ leh, nawˬ yuˬ baˬ piˇ leh chaw awˬ daꞈ daꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ nawˬ k'awꞈ ga piˇ sheˍ. Yawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve ha hpu hk'a biˇ chehˇ sheˍ yuˬ ga piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.